Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jorm ndau, Ziouv Tin-Hungh, mbuo cai-mienh, lamh zaux njiec, Ziouv gaax, Ziouv njiec ndoqv zorng, Ziouv laengz bun nyei, Kaa^naa^an, longc nyei guoqv, Tin-Hungh sienx fim, Ziouv haih duqv zingh. Mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong, lamh zaux cai, buangh Ziouv nqoi, maaih sienx fim, Ziouv nyei gong, maaih gunv aqv, sienx Ziouv ceng, lomh nzoih cuotv qaqv, Ziouv, Ziouv mbuo gong. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Ong sienx fim yangh nyei jauv, lorz ziangx maengc, gengh aqc nyei, maaih hungh hec, zuqc fangx Ziouv, sienx dingc oix duqv Ziouv laengz bun nyei, longc sienx fim, sienx caux dauh, buangh longc faix ziouc, yaac sienx wuonv Ziouv. Muangx Ging-Sou, ei jienv zoux, zoux nyei sic, doix gorngv waac, zuqc maaih noic, yaac diev kouv, yiem naaiv seix zaangc, Ziouv nyei en, cingx funx duqv ziepc zuoqv nyei, Ziouv kouv naanc youh, longx nyei kuv bouh. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Dongh hnoi mienh muoz-doic, laengz zingh meih mbuo camv haic nyei lomh nzoih nyei daaih caux yie jiu tong yiem naaiv. Orqc, se tov zipv mbuo dauh dauh yiem naaiv jiu tong. Se orqc, ih zanc maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo yaac haih hungh hec nyei jiu tong duqv orqc. Se gengh nyei laengz zingh Ziouv haic. Nor se hnamv daaih mienh muoz-doic meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei orqc. Gorngv maaih haaix nyungc dongh wuov mienh muoz-doic bun mbuo lomh nzoih nyei daux gaux nor, mbuo daaih oc. Nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo gorngv taux sienx fim nor, mbuo hnamv taux haaix nyungc? Orqc, maaih deix gorngv, o, sienx fim naaiv hnamv cuotv gorngv taux haaix nyungc bei nor. Naaiv orqc, sienx fim se benx yietc nyungc dongh wuov mbuo oix duqv bieqc hnyouv nyei, se weic haaix diuc? Se weic zuqc mbuo mangc maiv buatc. Nor sienx fim naaiv longc jienv nyei fai? Zeiz orqc, se gorngv mbuo maiv sienx fim nor, mbuo maiv haih caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Nor gorngv mbuo mangc longx ngaengc waac, longx ngaengc Ging-Sou wuov, Ziouv Tin-Hungh gorngv taux ziex dauh nyei, ninh mbuo maaih sienx fim longx, ninh mbuo ziouc duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, sienx fim gengh nyei longc jienv haic. Nor orqc, se gorngv mbuo gorngv taux sienx fai sienx fim naaiv, maaih mbu'ziex nyungc sienx fim. Se za'gengh nyei maaih camv haic nyei. Orqc, nor, yiem naaiv lungh ndiev mienh dauh dauh maaih sienx nyei jauv, mbuo nyei sienx fim, mbuo hnangv haaix nor sienx. Maaih ziex dauh yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo daic mingh nor, nqa'haav ninh mbuo aengx corc saeng nzuonx daaih. Se gorngv ninh mbuo mv zoux longx nor, ninh mbuo corc saeng benx saeng-kuv, fai se gorngv ninh mbuo zoux longx nyei nor, da'nyeic seix naaiv ninh mbuo aengx yungz cuotv daaih benx butv zoih nyei mienh. Naaiv orqc, naaiv mbuo gorngv taux pou-tong nyei jauv, mienh sienx nyei jauv fai sienx fim nyei jauv ganh nyungc haic. Mbuo daaih sienx Ziouv naaiv zuqc maaih sienx fim se gengh nyei longc jienv haic. Maaih deix mienh muoz-doic daaih sienx Ziouv lauh aqv. Maaih deix se maaih sienx fim faix, maaih deix maaih sienx fim hlo. Maaih sienx fim faix, maaih sienx fim hlo nor orqc, gauh longx deix maaih deix nyei sienx fim daic mi'aqv, maiv maaih maengc. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nyei sienx fim faix nor, mbuo hnangv haaix nor haih zoux mbuo nyei sienx fim hlo faaux daaih? Se gorngv mbuo nyei sienx fim daic mi'aqv nor, mbuo aengx hnangv haaix nor bun mbuo nyei sienx fim nangh daaih? Nor mienh muoz-doic, dongh haaix dauh gorngv, O, yie mv bieqc hnyouv caux sienx fim nyei jauv nor, mbuo mv dungx faix hnyouv. Se orqc, naaiv deix caamx naaiv nor, mbuo lomh nzoih daaih mangc gorngv taux sienx fim nyei jauv bun mbuo zaah mangc gaax gorngv mbuo za'gengh maaih sienx fim horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, benx sienx fim dongh yiem Ziouv Tin-Hungh daaih wuov nyei fai. Mbuo nyei sienx fim hnangv haaix nor, faix fai hlo, mbuo nyei sienx fim nangh nyei fai daic mi'aqv fai. Hnangv naaiv orqc, nor mbuo lomh nzoih daaih hoqc gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sienx fim hnangv haaix nor nor, mbuo zuqc gaanv nyei tov bun Ziouv Singx Lingh tengx mbuo, zorc mbuo haih maaih sienx fim dongh wuov horpc Ziouv wuov. Ih hnoi naaiv fin-saeng oix gorngv nyei se yiem wuov Yaagorpc Sou da'2 zaang 12 mingh taux 18. Tov mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou daaih, a'dangh orqc caux jienv naaiv fin-saeng doqc oc. Yaagorpc Sou da'2 zaang 12 mingh taux 18 orqc, se hoc dauh gorngv sienx fim caux zoux nyei sic. Mangc maiv buangv, mv baac sienx za'gengh jiex, weic Tin-Hungh maaih goiv yienc. Ninh laengz nyei waac gengh ei jienv zoux, ziouc laengz nyei. Maaih haaix ndorm mbuo sienx taux daauh, taux mueiz ziouc duqv maaih sienx fim, ziouc hnamv Ziouv, jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv, baaux nzung ceng Ziouv cing-nzengc mbuo, haih jangx laangz Ziouv, laengz diex kouv, sienx longx Ziouv, laengz zieqv nyieqc maengc weic Ziouv Yesu. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun. Yaagorpc da'2 zaang 12 mingh taux 18 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo oix ziux bun mienh duqv bungx nqoi nyei leiz zuqc siemv. Hnangv naaic meih mbuo gorngv nyei caux zoux nyei oix zuqc doix wuov nyungc leiz. Haaix dauh maiv korv-lienh mienh taux siemv zuiz, wuov zanc Tin-Hungh ziouc maiv korv-lienh wuov dauh. Korv-lienh mienh nyei sic hingh jiex dingc zuiz nyei jauv. 14 yiemc. Yie nyei gorx-youz aac, haaix dauh gorngv ninh maaih sienx fim yaac maiv ei jienv nzuih gorngv nyei zoux nor, fungc maaih lamh longc? Ninh nyei sienx fim haih njoux ninh nyei fai? Se gorngv maaih dauh gorx-youz fai dorc nziex maiv maaih lui-houx zuqv, hnaangx-donx yaac maiv maaih nyanc, meih mbuo yaac maaih dauh mbuox ninh, Baengh orn nyei mingh aqv. Zuqv siouv nyanc beuv oc. Mv baac ninh qiemx longc nyei ga'naaiv yaac maiv bun. Naaiv fungc maaih lamh longc? Sienx fim yaac hnangv naaiv nor. Kungx sienx hnangv yaac maiv ei jienv zoux, se dorngx daic mi'aqv. 18. Mv baac maaih mienh oix gorngv, Meih maaih sienx fim, yie maaih zoux nyei sic. Yie ziouc dau, Wuov nyungc bun yie mangc gaax, meih hnangv haaix nor haih maaih sienx fim yaac maiv ei jienv zoux haaix nyungc. Yie ziouc bun meih mangc yie zoux nyei sic bun cing yie nyei sienx fim. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Naaiv se wuov Ging-Sou nyei waac oc. Naaiv daaih ndorqc mbuo nyei sienx fim. Naaiv daaih hnangv wuov haaix nyungc fai seix mbuo nyei sienx fim, mangc gaax mbuo nyei sienx fim naaic zien fai mv zien. Maaih deix mbuo ganh haiz maaih sienx fim nyei, mv baac mbuo ganh oix zuqc dorh nyungc jauv daaih ndorqc, daaih seix mangc gaax mbuo nyei sienx fim naaic zien dongh wuov Ging-Sou wuov nyungc sienx fim fai mbuo ganh nyei sienx fim hnangv. Mbuo oix zuqc maaih sienx fim dongh Ging-Sou maaih wuov nyungc. Sienx fim naaic Tin-Hungh bun daaih. Ging-Sou gorngv sienx fim naaic zien wuov nyungc naaic jaaix haic. Liuz hnangv naaic yie mangc buatc maaih ziex nyungc longx nyei sic, maaih zien nyei jauv cuotv yiem wuov mbuo buangh nyei mienh nyei maengc. Mv fai haaix kang sic yietc nzunc nzunc hnangv cuotv daaih, liuz tiuv mienh nyei maengc wuov naaic mbuo qiemx zuqc hiuv nyei. Maaih deix mbuo buangh ziex dauh mienh mv baac maaih yietc dauh mienh nyei sienx fim ganh nyungc nyei. Ninh nyei sienx fim fai ninh buangh nyei nyauv nyei sic, kouv nyei naanc zingh fai ninh buangh nyei njien-youh, ninh buangh nyei orn-lorqc fai, dongh wuov haih tiuv yienc ninh maengc wuov, Tin-Hungh yaac haih longc daaih tiuv yienc mbuo maengc duqv nyei. Yie hnangv la'kuqv wuov zanc jangx taux, yie loz-hnoi jomc jiex nyei, yie mingh maaic gong bietv jiex lui, yietc deix lui ziangh hnoi mingh nyei ga'maeqc. Ninh mbuo nor mv oix zuqv aqv, mv baac yie mingh nyei ga'maeqc yietc norm gong bietv daaih corc simv duqv zuqv, ninh mbuo mv oix zuqv aqv. Ndongc naaic kouv. Ih hnoi yie buatc mienh jomc nyei, yie korv-lienh haic. Mbuo jiu-baang bun liuz, maaih deix mv gaengh daaih Janx. Ninh mbuo laangz maaih 151 dauh mienh, yie sienx gorngv dauh dauh zuqv duqv deix zuqv, gengh camv nyei lui-houx naaic. Yietc dauh zuqv duqv deix lui-houx zuqv nyei. Laengz zingh gorx mbuo, yie naaiv mbuo ganh nyei guangc hnangv siou hnangv gengh tengx duqv haaix nyungc. Mbuo ganh siou siou gorx butv zoih, dinh hnoi benx mbuonv nzengc, gaeng nyanc nzengc mi'aqv. Mbuo bun dieh dauh mbuo buonc nyei wuov tin-dorngh. Mbuo siou camv nyei, ninh nyei jaax-zinh nyei tin-dorngh mbuo zanc mv duqv siouc. Mbuo bun mienh diqv dien ganh njiec nqaang tin-dorngh, Tin-Hungh aengx wuih jangx taux gorngv wuov ni zanc wuov Yesu wuov deix mienh naaiv. Yesu njiec nqaang ninh gorngv, Meih bun lui yie zuqv haaix deix lui wuov? Mbuo gorngv ziangx bun meih laeh, meih bun dauh sienx yie faix nyei mienh wuov, naaic dorngx yie duqv zuqv mi'aqv. James se caux ganh dauh sienx Yesu nyei mienh. Dongh wuov ninh mbuo ziouc ceng-hlo taux ninh mbuo sienx fim. Kungx gorngv taux ninh mbuo maaih sienx fim hnangv, mv baac maiv ei jienv zoux. Ninh caux wuov deix nzaeng qiemx taux norm dorngx. James, Yaakopv, ninh caux wuov deix mienh gorngv nyei se dongh wuov deix mienh gorngv bungx waac-maux taux ninh mbuo maaih sienx fim gauh hlo ganh dauh. Mv baac ninh mbuo sienx fim kungx hlo nyei, mv baac mv zoux haaix nyungc bun mienh jomc mienh. James ninh hnangv naaic caux wuov deix nzaeng qiemx. Ih hnoi ninh yaac bun mbuo hiuv taux, weic zuqc haaix zanc haaix gitv lungh ndiev yaac maaih mv deix jauv daaih hnangv nor nyei. Gorngv wuov zanc maaih, ih zanc yaac maaih. Ninh fiev daaih bun cing gorngv hnangv nor zoux mbuo maaih sienx fim nyei mienh. Za'gengh sienx fim naaic mbuo zuqc mangc gaax mbuo sienx fim naaic hnangv deix nor. Ninh gorngv duqv junh nyei, gorngv duqv jauh nyei, Tin-Hungh yaac liouh jienv deix waac taux daaih ih hnoi njaaux taux mbuo taux sienx fim nyei jauv. Yie gorngv joux ninh gorngv nyei waac ni. Ninh gorngv mbuox wuov deix, Meih mbuo gorngv meih mbuo maaih sienx fim nyei, mv baac meih mbuo maiv zoux cuotv haaix nyungc dongh wuov sienx fim zoux daaih wuov. Sienx fim zoux nyei jauv se longx. Mbuo ndortv, baac ganh dauh duqv longx wuov nyungc nor maah. Mbuo ndortv ziangh hoc, mbuo ziec ziangh hoc, mbuo ziec mbuo zinh nyaanh, mv baac ganh dauh duqv longx, mbuo mv duqv longx. Nyungc se sienx fim zoux daaih. Se gorngv mbuo mingh zoux, mbuo duqv ceng, mbuo duqv zipv njang-laangc, wuov nyungc maiv zeiz zien-zien nyei sienx fim, dongh Tin-Hungh bun wuov nyungc sienx fim mingh zoux cuotv daaih nyei biouv. Wuov nyungc mbuo nyei oix zoux cuotv daaih nyei biouv hnangv, mbuo nyei mauv, mbuo nyei oix duqv zoux cuotv daaih nyei jauv hnangv. Yaakopv gorngv se dongh naaic. Liuz nqa'haav ninh gorngv mbuox ninh mbuo, ninh porv mengh mbuox ninh mbuo gorngv, baac bun taux mbuo, se gorngv mbuo nyiemc, gorngv mbuo laengz, gorngv mbuo maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu nyungc, yaac mbuo ceng gorngv mbuo ganh maaih sienx fim hlo nyei nyungc, ndongc haaix mbuo nyei sienx fim zungv oix zuqc zoux duqv nyungc baav longx bun ganh dauh. Dongh nyungc sienx fim benx zien nyei sienx fim. Naaiv se gorngv taux bun mbuo ganh longx mangc mbuo ganh, hnamv taux mbuo ganh. Mbuo haiz mbuo sienx duqv longx aqv. Mv zeiz bung mbuo haiz hnangv. Mbuo mv baac oix zuqc buatc nyei, mbuo ganh zieqv duqv nyei dongh haaix nyungc. Laaic weic zuqc mbuo sienx fim zoux cuotv daaih, mbuo ganh mbuo zoux mv cuotv wuov nyungc jauv se dongh haaix. Ninh gorngv se gorngv mbuo gorngv mbuo maaih sienx fim nyei, mv baac mbuo sienx fim zoux mv duqv haaix nyungc longx nyei sic, bun dongh qiemx zuqc mienh nyungc, wuov nyungc sienx fim naaic yaac mv maiv qaqv njoux mbuo ga'naaiv. Mbuo nyei sienx fim mv maaih qaqv zoux longx nyei sic, kuv sic bun mienh jomc mienh. Aengx dongh nyungc sienx fim yaac da'nqaang daaih mv maaih qaqv zoux longx nyei jauv bun mbuo. Ninh gorngv wuov nyungc sienx fim yaac mv haih njoux mbuo mv duqv. Aengx mbuo nyei sienx fim haih njoux mbuo duqv. Norm sienx fim se nangh nyei, maaih qaqv nyei. Aengx dongh ih zanc nyei ziangh hoc naaiv, dongh norm sienx fim yaac cuotv mingh zoux ziex nyungc kuv sic weic mienh jomc mienh, kouv naanc nyei mienh duqv nyei nor. Ninh nor gorngv, mbuo bun dieh dauh naaic kouv mbuo, mbuo jomc deix mi'aqv. Bun yietc ndorn maaih yietc ndorn nyei jomc. Se gorngv mv zeiz sienx fim zoux bun mbuo, mbuo mv haih bun yietc ndorn haaix dauh. Naaiv deix oc, wuov njeih muoz yie doqc bun mbuo muangx. Naaiv benx zorng-zengx. Ninh gorngv, meih caux yie i dauh gorngv mangc gaax, meih yaac sienx Yesu, yie yaac sienx Yesu. Mangc gaax meih weic sienx Yesu zoux cuotv haaix nyungc. Meih sienx Yesu nyei jauv zoux mv cuotv haaix nyungc, mv baac yie mv gorngv yie sienx Yesu ndongc meih longx. Mv baac yie bun meih dongh yie zoux nyei bun meih buatc gorngv yie mv baac maaih sienx fim nyei. Mbuo zoux nyei bun cing mbuo sienx fim oc. Naaiv se benx zorng-zengx taux naaic norm dorngx. Nziex naaiv mbuo maaih maaiz duqv cuotv mv dauh dungz ziex ziex norm jaax-zinh cuotv mingh. Mv baac mbuo weic mbuo ganh setv mueiz yaac mv maaih haaix nyungc. Mbuo maaih haaix nyungc yie yiem Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh siou jienv se dongh mbuo weic Tin-Hungh, ziec bun Tin-Hungh, buov bun Tin-Hungh. Loz-hnoi sienx Yesu nyei mienh Tin-Hungh heuc dorh ba'gi yungh mingh buov bun ninh, ziec bun ninh, mbuo mv maaih haaix nyungc, mv duqv nyanc aqv. Buov ziec wuov dauh mv maaih haaix nyungc zengc aqv. Ba'ziouv mv duqv nyanc aqv, yaac bun Liwaai Janx nyanc mi'aqv. Ih hnoi mbuo nyei yaac fih hnangv nyei buov ziec naaic, mbuo nyei nyaanh fai ni, mbuo nyei lui-houx fai mbuo nyei ziangh hoc naaic, buov ziec mbuo ganh mv duqv haaix nyungc aqv. Mbuo bun jiu-baang mi'aqv, mbuo bun ganh dauh mi'aqv. Dongh deix zengc njiec hnangv. Gorngv mbuo buov ziec, mbuo zoux liuz mbuo zuqc zei duqv nyei nyungc daaih mv maaih nyungc. Zorqv norm nyungc zeiv mbuo ih hnoi gong-mienh, mbuo ganh yaac benx dauh gong-mienh, yiem naaiv deix benx gong-mienh. Ninh mbuo laengz ninh mbuo buonc hnangv. Dongh norm gong-mengh mv zeiz bun cing ninh mbuo maaih buonc yiem tin-dorngh. Ninh mbuo maaih buonc yiem tin-dorngh se dongh ninh mbuo guangc ziangh hoc daaih feix lunc liuc leiz jiu-baang wuov, 5 โมง fai ni, 2 นาที fai ni, 10 โมง fai ni, norm-norm hnoi naaic hnangv mbuo bieqc mingh zoux gong mbuo mborqv mbi mbatv nor oc. Mbuo laengz hnangv mbuo laengz jienv naaic mv maaih mbi buonc daaih hnangv nor. Mbuo fongc horc Tin-Hungh, mbuo zoux longx nyei jauv, mbuo sienx fim zoux nyei jauv naaic, dongh bun mingh nyei setv mueiz camv zoqc njiec nqaang. Tin-Hungh oix la'yaangh bun mbuo dauh dauh oc. Jangx taux yie loc gorngv nyei fu'jueiv. Fu'jueiv gorngv, yie hnamv haic maa, yie hnamv haic maa, yie hnamv haic die. Mv baac kungx kungx zuqc baengx gorngv hnangv. Mbuo qiemx zuqc gorx heuc ninh gorngv, o, ih hnoi yie mv duqv kungx niaa, yie mingh nyei doic nyei biauv. Naaic, hnangv nor haih nduov duqv maa die gorngv fu'jueiv naaic gengh hnamv mbuo nyei. Yie nor ninh gorngv nyei waac yie haiz longx hnyouv nyei mv baac yie haiz mv haih sienx gorngv ninh za'gengh hnamv yie. Dongh yie qiemx zuqc nyei ziangh hoc, ninh doic qiemx zuqc nyei ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc, ninh bun sin mv daaih bun yie, mv baac ninh bun sin duqv daaih bun ninh doic nyei. Aeqv, ninh gorngv ninh mbuox yie hnamv yie nyei, mv baac ninh zoux nyei sic bun cing ninh hnamv ninh doic gauh camv jiex hnamv yie. Mbuo jiu-baang mbuo caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, maiv haaix nyungc ganh nyungc. Yie cingx daaih oix meih mbuo jiu-baang doic njiec qaqv borngz daaih zoux leiz-baaix nyei jauv naaic gengh jienv haic bun Tin-Hungh, yaac jienv haic bun mbuo. Mv gunv ganh dauh ninh mv oix daaih zoux yaac mv haih fungc zoux. Za'gengh yie oix dauh dauh daaih zoux leiz-baaix. Zoux leiz-baaix naaic mv zeiz bun yie duqv longx, bun mbuo daaih zoux nyei mienh duqv longx jiex. Weic zuqc mbuo longx hnyouv mbuo Tin-Hungh, mbuo a'hneiv mbuo Tin-Hungh, mbuo daaih baaix, mbuo daaih zaangc daaih ceng mbuo Tin-Hungh. Mbuo daaih zoux leiz-baaix nor mv baac mbuo guangc ziangh hoc mi'aqv. Se gorngv mbuo mv duqv kungx daaih zoux leiz-baaix nor, mbuo Tin-Hungh hnangv nor hnamv. Se gorngv mbuo heuc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh gorngv, yie mv duqv kungx tengx meih niaa, yie mbuo ganh dauh tengx meih. Loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh ziouc mv kangv fu-sux Tin-Hungh. Ninh mbuo mv duqv kungx fu-sux Tin-Hungh, ninh mingh baaix zaangc miuc-mienv fangx. Liuz njiec nqaang ninh daaih lorz Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh gorngv, meih mv daaih baaix zaangc yie ni? Baaix zaangc yie nyei hnoi-nyieqc meih mingh baaix zaangc ganh dauh. Ih hnoi meih qiemx zuqc ganh dauh mv duqv daaih nyiemv lorz yie mborqv, meih nyiemv lorz ninh mbuo tengx meih mborqv. Tin-Hungh daaih maaih hnyouv, Tin-Hungh hnyouv caux gauh longx mbuo. Yie gorngv taux Tin-Hungh naaiv se yie hnamv daaih ziex nzunc mbuo laaic duqv Tin-Hungh hnangv miuc-mienv fangx nor. Ninh naaic mv haih hnamv haaix nyungc, mbuo heuc ninh tengx nor, ninh daaih za'naaic tengx mbuo hnangv. Tin-Hungh ninh tengx mbuo, mbuo zoux ziex nzunc mv horpc mbuo tengx mbuo weic zuqc ninh korv-lienh haic oix bun mbuo mengh baeqc ninh. Mv baac se gorngv mbuo gorngv mbuo mengh baeqc ninh, mengh baeqc ninh, mv baac haaix zanc yaac kungx dorh ninh mingh longc hnangv, dorh ninh benx nouh hnangv nyungc. Njiec nqaang mbuo qiemx zuqc ninh camv jiex wuov norm hnoi mbuo nyiemv wuom-mueic nqaai ninh yaac mv tengx mbuo. Ging-Sou ninh gorngv, yie heuc meih nyei ziangh hoc meih bun normh ndung muangx yie. Taux meih heuc nyei ziangh hoc yie mv baac bun nyei normh ndung bun muangx meih. Za'gengh Tin-Hungh ninh mv maaih bung normh ndung lorqc. Ninh daaih gorngv ei mbuo weic zuqc mbuo maaih normh ndung gox daaih oc. Hnangv nor, liuz yie naaiv mingh yaac tov Tin-Hungh tengx jienv ninh, bun ninh Singx Lingh tengx jienv mbuo oc. Haih longc dongh mbuo gorngv mbuo maaih sienx fim yiem ninh wuov sienx fim qiemx zuqc hlo nyei. Sienx fim naaic nangh nyei, dongh Tin-Hungh bun daaih wuov norm sienx fim. Ninh mv hlo faaux nor ninh daic njiec, ninh mv haih hnangv la'bieiv nor. Wuov norm sienx fim naaic ziangh ga'sie sienx fim nyei, oix zuqc hlo nyei. Ninh hnangv nor haih hlo sienx fim, yiem mbuo longc ninh. Hnangv deix mbuo fu'jueiv nor hlo nyei ziangh hoc naaic ninh oix zuqc Ninh yietv benx fu'jueiv daaih ninh oix zuqc hoqc yangh jauv. Ninh mv haih yangh jauv ndaangc ninh tiux. Mbuo dingc hnoi mbuo zuqc tiux nor mbuo zuqc yangh jauv ndaangc aqv. Se gorngv mbuo yangh jauv jiez gorn nyorng ndaangc, mv gaengh yangh jauv zuqc borngz nyorng aqv. Tov Tin-Hungh tengx yie mbuo dauh dauh mouz dauh mienh naaiv mbuo hoqc liuz mbuo nyei sienx fim weic fu-sux mbuo jiu-baang ndaangc. Mbuo mv fu-sux mbuo jiu-baang yiem naaiv, mbuo mv haih fu-sux ganh dauh mienh. Liuz bun mbuo fu-sux mbuo jiu-baang yiem naaiv, bun fu-sux Tin-Hungh jangv yaac haaix norm jiu-baang haaix dauh mienh duqv mbuo nyei qangx fu-sux ninh nyungc. Hinc sienx fim cuotv daaih, yiem Tin-Hungh nyei hnamv, yiem hnyouv zauv cuotv daaih. Maiv zeiz gorngv meih maaih sienx fim, gorngv hnangv yaac meih ei jienv zoux, gengh meih haih tengx meih. Se gorngv maaih sienx fim, gengh meih zoux hnyouv in, buatc meih nyei gorx-youz, lui-houx yaac meih maaih daaih zoux, hnaangx donx yaac meih maaih daaih nyanc, hnyouv za'gengh korv-lienh. Ging-Sou gorngv nyei, mienh maiv ei mbuo ganh hnangv. Meih maaih sienx fim, meih za'gengh zoux duqv mi'aqv fai? Se gorngv maaih sienx fim, oix zuqc ei jienv zoux, cingx daaih tengx duqv hnyouv. Maiv zeiz kungx yiem nzuih gorngv hnangv, gorngv cuotv daaih gengh zoux duqv nyei, naaic za'gengh sienx fim. Orqc, mbuo gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng camv haic orqc. Nor mbuo haiz deix fin-saeng gorngv deix Taiwan ninh gorngv 5 โมง fai 5 นาที orqc, 5 mong, mong se benx waac ziangh hoc. Nor ninh gorngv taux mbuo haaix deix orqc, mbuo longc deix mbuo nyei ziangh hoc daaih zoux Ziouv Tin-Hungh gong nor, mbuo ndortv mbuo nyei ziangh hoc mi'aqv. Horpc zuqc dorh naaic biaa norm ziangh hoc mingh lorz nyaanh, mv baac mbuo daaih zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Nor naaiv se weic mbuo maaih sienx fim nor orqc. Yie buatc fin-saeng gorngv njaaux daaih mengh nyei. Yie ganh yaac hoqc hiuv camv nyungc nyei. Ih hnoi yie yaac sienx dingc gorngv mienh muoz-doic meih mbuo yaac hoqc hiuv caux naaiv sienx fim camv faaux. Zeiz nyei orqc, sienx fim mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo haih buatc dongh wuov zoux cuotv daaih nyei sic. Horpc se mbuo mv dungx mangc haaix dauh bun mbuo ganh zaah mangc gaax gorngv mbuo za'gengh maaih sienx fim nyei fai. Mbuo nyei sienx fim hnangv haaix nor, hlo fai faix, fai daic mi'aqv. Fin-saeng gorngv yietc nyungc se dongh mienh maaih sienx fim nyei wuov se zoux kuv sic nyei a'leiz, se zoux kuv sic zoux weic Ziouv, zoux weic ganh dauh. Se mv zeiz gorngv mbuo zoux kuv sic se zoux weic ganh, se zoux weic bun mienh taaih, fai zoux weic oix duqv Ziouv ceix fuqv camv-camv nyei, se maiv zeiz hnangv naaic orqc. Ziex dauh njaaux orqc, gorngv se gorngv mbuo fongc horc bun ziepc gouv Ziouv nor, Ziouv oix bun mbuo mbuoqc wuov mbuoqc naaiv. Mv baac ih hnoi naaiv fin-saeng gorngv taux se gorngv mbuo oix bun norm nyaanh mienh nor nyei a'leiz se mbuo maaih nyaanh zoqc njiec. Nor orqc, mienh muoz-doic, yie gengh buatc zien hnangv naaiv fin-saeng gorngv, buatc horpc hnangv fin-saeng gorngv nyei. Dongh wuov mbuo bun mbuo maaih sienx fim se Ziouv Tin-Hungh oix ziux goux mbuo. Nor gorngv mingh gorngv daaih maaih deix mienh muoz-doic gorngv, Aeqv, gorngv gorngv maaih longx mi'aqv, sienx fim sienx nyei jauv naaiv se maaih haaix nyungc a'leiz nor orqc. Se hnangv nyungc zeiv nor orqc, yie mv maaih fu'jueiv, mv baac yie maaih sienx fim hieh sienx gorngv dongh wuov wuov hnoi yie gox wuov yie zoux gong mv duqv aqv, lorz nyanc mv duqv aqv, Ziouv Tin-Hungh ganh ziux goux mangc yie, yie haiz mv gamh nziex gorngv yie mv maaih fu'jueiv. Nor orqc, maaih deix mienh muoz-doic gorngv, Meih hnangv naaic gorngv duqv weic zuqc meih yiem norm deic-bung wuov, norm deic-bung ninh mbuo goux mangc mienh gox mienh. Nor orqc, se yie gorngv zien nyei orqc, yie se mv duqv bungx dingc hnyouv gorngv se weic naaic. Weic zuqc naaic deix jauv ih jaax hnoi hungh jaa haih maaih nyaanh goux mangc mienh gox mienh, mv baac mv hiuv gorngv wuov ndaangc ninh mbuo corc haih maaih nyaanh goux mangc wuov mienh gox mienh nyei fai. Ih zanc naaiv hungh jaa zungv maaih nyaanh zoqc njiec zoqc njiec aqv. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, se gorngv yie gorngv, O, yie mv zuqc nzauh, weic zuqc yie buatc gorngv hungh jaa goux mangc mienh gox mienh, mv zeiz heuc sienx fim, weic zuqc yie buatc jienv nyei. Mbuo bun mbuo hnamv mangc gaax mbuo za'gengh nyei maaih sienx fim fai bungx dingc mbuo nyei hnyouv bun Ziouv dorh mbuo wuov maaih haaix nyungc gorngv maaih qangx orqc bun fienx daaih fai heuc daaih mbuox deix orqc nor, mbuo lomh nzoih nyei daaih laanh orn laanh nyei hnyouv yiem naaiv orqc. Ging-Sou gorngv nyei, mienh maiv ei mbuo ganh hnangv. Meih maaih sienx fim, meih za'gengh zoux duqv mi'aqv fai? Se gorngv maaih sienx fim, oix zuqc ei jienv zoux, cingx daaih tengx duqv hnyouv. Maiv zeiz kungx yiem nzuih gorngv hnangv, gorngv cuotv daaih gengh zoux duqv nyei, naaic za'gengh sienx fim. Maiv zeiz kungx yiem nzuih gorngv hnangv, gorngv cuotv daaih gengh zoux duqv nyei, naaic za'gengh sienx fim. Maaih deix orqc mbuo hnamv daaih gorngv, Ei, yie hnangv nor hiuv duqv gorngv yie maaih sienx fim hlo fai yie maaih sienx fim zoqc nor orqc, mbuo buatc dongh wuov mienh maaih sienx fim hlo nyei wuov, ninh mbuo maaih hnyouv orqc gaamv nyei fongc horc bun Ziouv orqc, ninh mbuo bungx dingc hnyouv bun Ziouv, mbuo haih mangc duqv buatc nyei. Mv baac se gorngv maaih sienx fim faix nor, aqc duqv bun fongc horc bun Ziouv fai aqc duqv tengx mienh nyei. Se gorngv mbuo haiz mbuo mv zeiz njapv mv baac haiz aqc duqv bun mienh weic zuqc mbuo nzauh gorngv mbuo mv maaih nor orqc, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx gorngv orqc, Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo fongc horc tengx Ziouv Tin-Hungh nyei gong haaix nyungc gong, fongc horc bun haaix dauh dongh wuov Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo tengx wuov nor, Ziouv Tin-Hungh haih tengx mbuo, bun mbuo jiez gorn haih tengx ganh dauh duqv. Maiv daan gorngv nyaanh hnangv orqc, ziex nyungc jauv nyei. Fai jangx mbuo haiz fin-saeng gorngv wuov orqc, fin-saeng hiuv duqv zinh ndaangc ninh jomc jiex nor, ih zanc ninh bun lui-houx ganh dauh nor, yie mv baac zuotc hnangv naaiv zoux jiez gorn naaic, yie haiz gengh nyei aqc nyei, mv haih zorqv nyei lui-houx bun ganh dauh. Mv baac buatc wuov jaax-zei mienh muoz-doic benx nyungc zeiv longx haic. Maiv gunv mienh muoz-doic mv maaih camv, mv baac buatc maaih hnyouv bun, se maaih sienx fim longx, maaih sienx fim hlo nor, yie yaac zuotc jienv ninh mbuo zoux. Naaiv orqc, hnangv fin-saeng gorngv mbuo oix maaih sienx fim hlo, mbuo zuqc zoux dorh daaih longc liuz mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux. Nor yie haiz mbuo mienh muoz-doic duqv orqc gorngv ih zanc yie buatc orqc gorngv nyei sienx fim gengh hlo jienv faaux. Zeiz nyei, se gorngv mbuo mv longc mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei sienx fim haih daic orqc, fai mbuo sienx fim haih nyanv nor, mbuo nyei sienx fim daic mbuo kouv aqv orqc, mbuo nyei sienx fim nyanv mbuo mv maaih baengh orn. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Ziouv Tin-Hungh oix buatc mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux, mbuo ziouc haih zoux bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc camv faaux. Mbuo haih hnamv mienh muoz-doic camv faaux orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo lomh nzoih laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh tengx laanh, bun mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux. Naaiv orqc, da'nyeic nzunc mbuo aengx buonc jiex oc. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv meih mbuo haaix dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sienx fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux.